Ертең Астана Арланс командасы Әзербайжанда жергілікті Баку Файр спортшыларымен қарымта кездесуін өткізеді. Боксшылар салмақ өлшеу рәсімін сәтті аяқтап, кездесуге тас түйін дайын екендіктерін жеткізді. Аталған кездесуде 52 келіде Ильяс Сүлейменов, 60 келі салмақта Самат Башенов, 69-да Манат Өмірзақов, 81 келіде Хырвой Сеп немесе Әділбек Ниязымбетов шығады. Ал ауыр салмақта Филипп Хргович ел намысын қорғамақ. Қос команда арасындағы жартылай финалдық алғашқы ойыны 3-2 есебімен арландардың пайдасына шешілген. Қарымта жекпе-жек Әзербайжанның Губа қаласында өтеді.